Awe bo por imagina cu e topico cu mas a resalta tabata e hecho pa loke ta trata nos pensioen, SVB, pregunta pa loke ta trata uitkering na nos grandinan y naturalmente e compromiso cu tin di parti di gobierno, di politico pa loke ta trata e suma adicional di toeslag. Mi ta kere einan tambe tin varios pregunta cu a bin dilanti di nos miembronan y logicamente e reunion aki a concentra su mes hopi riba aspecto di AZV, muy particularmente pa loke ta trata e positieve lijst, pa loke ta trata diferente punto cu ta bin dilanti di nos comunidad como preocupacion pa loke ta trata wachttijden di diferente specialistanan y naturalmente discusion cu tin ultimo pa loke ta trata e recorte cu a tuma luga den AZV. Mi tin cu bisa, como voorzitter, nos ta sumamente contento. E reunion ta un reunion cu hopi informacion bin dilanti. AZV y SVB prepara nan mes hopi bon, tin varios pregunta cu bin dilanti di coleganan den comision pa loke ta trata aclaracion ariba e situacion di AZV. E manera e comision aki ta, e uno cu ta confidencial. Naturalmente cada pregunta y comentario cu bin dilanti ta keda den sala. Sin embargo, mi tin cu bisa como politico y naturalmente como miembro di parlamento, cambiando mi pet naturalmente como un unico miembro di fraccion di PPA, cu tambe a haci bastante pregunta, mi tin cu bisa cu en todo caso nos preocupacion cu nos a expresa ta awe mas grandi despues di informacion cu a bin dilanti. Hopi duidelijk, AZV a bisa cu nan a wordo instrui den pasado pa corta e 60 miyon, no a yega na corta 60 miyon, pasobra no a logra cort'e, pero en total over di 3 aña, 3 aña y mei, nan a haci recorte, nan a haci recorte nan riba 100 miyon florin, cu bo por imagina cu den salubridad di pais Aruba, awor corta mas cu 100 miyon florin di servicio, remedi nan, y naturalmente bienestar di nos comunidad. Y esey ta yena nos cu preocupacion. Nan no kier bay den detaye, si mi ta comprende tambe, nan ta bisa cu ta gobierno tin cu bay responde naturalmente ariba e opdracht aki, instruccion cu a bini. Y nos lo percura, ya proximamente caba a pidi minister, den caso aki di salubridad, pa bin parlamento, pasobra na final di dia un hende, manera nos sa, mester para responsabel di recorte dramatico aki cu awor asina. No, nos ta papiando di 1 miyon, 2 miyon, ta papiando di mas di 110 miyon, cu un rato asina cu nan awor conta den 3 aña cu awor corta. Y awe nos ta papiando di 100 y pico miyon, casi 102 miyon di surplus cu AZV tin. E pregunta ta awor si esaki bay tin costo of no di bida di hende, di salud en general aki na Aruba. Algo ta hopi duidelijk. Naturalmente, nos tin colega señor Dangui Oduber, cu ta ex-minister di Salubridad, y tambe minister-president, ex-minister-president, cu ta forma parti di e comision aki cu ta hunto cu nos awe. Y por ta hopi duidelijk cu tin un confusion. For di e tempo ey caba, lamentablemente awe nos ta papia di un par di aña despues cu e recorte a tuma luga caba, pero ningun hende por splica di unda 60 miyon a bin como cifra cu mester wordo corta. E miembro di CFT a bisa hopi duidelijk cu ta 5 miyon pa aña y no 5 miyon pa luna. Di otro banda, awor menciona awe door di ex-prome minister cu tin un rapport di PwC cu a mustra tambe e tempo ey cu ta 5 miyon pa aña y no 5 miyon pa luna. Y asina, cierto momento, y ta importante pa papia cu e gobierno actual y minister actual, pasobra nos hay un bista awe tambe den sala di eigenlijk e gobierno saliente, gobierno di partido MEP, cu a bisa hopi duidelijk cu tende algo no ta klopt.